La gitane et la cavale blanche. La nuit où Nouma était née, une pluie d'étoiles filantes annonça aux gitans que le bébé serait une magicienne. En grandissant, elle avait su lire dans le ciel et les tarots, et lorsqu'elle chevauchait sa cavale blanche, on aurait dit qu'elle volait. Par un bel après-midi d'été, Nouma conduisait la roulotte, tandis que son père, fiévreux, était allongé à l'intérieur. Confiant les rênes à sa mère, la jeune fille partit en reconnaissance pour trouver un coin tranquille où la tribu serait à l'abri des regards et des tracasseries des gendarmes, le temps que son chef guérisse. Au milieu de la forêt, sur un lac, elle trouva une île boisée. Après avoir construit des radeaux, les gitans allèrent s'y installer. Ils vécurent de chasse et de pêche, et la nuit, ils dansaient et chantaient autour des feux de camp. Puis, le froid s'annonçant, il fallut partir vers des régions plus ensoleillées. À la nuit tombante, les gitans gagnèrent la montagne. Galopant en avant sur sa cavale blanche, comme à son habitude, Nouma cherchait quel chemin emprunter. Se croyant suivis, des contrebandiers qui aussi franchissaient la frontière se cachèrent derrière les rochers et tirèrent des coups de fusil sur la jeune fille lorsqu'elle passa à proximité. Avec sa cavale blanche, Nouma roula au fond du ravin. Réalisant que ce n'était qu'une jeune fille, les contrebandiers honteux se penchèrent au-dessus du précipice pour voir ce qu'il était advenu d'elle. C'est alors que Nouma, tout auréolée de lumière, se releva avec sa jument et partit vers le firmament. Protégée par sa magie, elle n'avait pas été touchée. Si légère qu'elle semblait voler, elle terrorisa les contrebandiers qui croyaient avoir affaire au diable. Ils s'enfuirent en abandonnant leurs marchandises que les gitans récupérèrent. Ces provisions les mettraient à l'abri de la faim pour un bon moment. La jeune fille qui brillait dans la nuit guida la tribu à travers la montagne. De la vallée, on pouvait voir une étoile danser, mais ce n'était que Nouma, la magicienne.